Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ben Ali Ismail Mohamed Djunaid, Capitaine Djimba. Ben Ali Ismail Mohamed Djunaid, tsizalwa ho mdjini Djumwashongo harumwa ledjera la Hambu. Ngamdjihundro Ulaya Farantsani harumwa wo mdji wa Lyon. Ye nambari ya simu 07 53 11 93 66. Capitaine, redjeza ye nambari ya simu. 07 53 11 93 66. Yapvo kweli wahangu kodjatimia, yapvo wandru wahenda hidjazi. Komtsilwa dongo amba kaya, utsinike mndru numéro hangu. Ai. Tsinike za barindi, numéro hangu tsiyo halali par tout le monde. Udjo kandza ndeye yo kana udo pvapvatsa. Wandru wahenda hidjazi. Kana upvapvatsa. Mndru mnika, heni udjo ka huyuzisa. Wairenga nambari ya simu iyo mwanama mtukufu, mshe, mume, mhuu, mtiti, baba, mdzadze. Yeka undjia harumwa ze réseaux sociaux zinu, za WhatsApp na Imo, utsindre salamu hudaza, ko yadjwambe ka kudja kaza foto. Même hukaza foto, mi ntsina ushinda nihurambuwe. Wa unazalwa na untsu warambua. Wa unazalwa na untsu warambua. Kafadhalika. Mkomori ba. Hau mndru Mdjumwashongo ba. Hau Mhambu, hau Mngazidja. Mndru nadjiprésente. Yarongowe par vocal. Yaridi yatele foto lahe nione ka kweli wende urongowo. Eka ngizo ndziro mndru aenda hidjazi, tafadhali, utsinereye invitation yahaho. Utsina ajouter, ba ntsina urenga. Ntsina urenga. Ye mada iyo, ngenda una ukaza kifu yapvo. Dommage, tsendo tsandrenge video ya Erdarasa ya zamani. Nipvehe pvanu ndje nikaze, sha désolé, tsidiwaza. Na ba ngapvo mndru yandrongoza Messenger. Amhime randzi ba ngapvo yandrongoza Messenger. Ngapvo yandrongoza Messenger, sha ngamumparo hunu nimwambie ka. Allô? Salama, alhamdulillah. Amani, tsisa tsindjia Facebook. Pvala tsiono pvwapve message WhatsApp, ayi Messenger. Nde mana na upara pvanu, katsisa tsi ya Facebook, wapvo dunga ye barnamaji. Hau ngapvo za nyumeni? Ngendjia, bapvo tsisa tsindjia. Marahaba. Pvo tsifanya ndro. Una mpara hunu WhatsApp, nimwambia uka androngoza Messenger. Apvo hadjo do tabiha uye ona kango, ngami en ligne ntsumvia. Yo uhoza roho. Natso itsena, kayiri nimpeshe message. Ngami Facebook yapvo ngodjo dunga, ba tsisa tsihe harumwa ze mimbar, ngami Facebook en direct, ngami harumwa en live. Ndjarenga ye video, radokaza pvanu, ze video sha ngaridjo uzi préparer maudu, insha Allahu, pvo Mngu adjo ureha ntsina muo mnono, bi idhnillahi lkarim. Ngapvo natso itsena. Ha, pvanu wanu kwatsuona ka pvanu ngami harumwa le bangwe. Ok, ok, bwana Mmadi, ngami sur Facebook, ndjia udunge sur Facebook, ba tsisa tsihe harumwa ze mimbar. Au, ngamdjo zidi nisamihi. Pvangu niwasamihi ba pvanu apvaha ndo naka ulamuha. Mi kanga mlalo mi uzima ze téléphone. Mndru atsidjo taabiha, tsitowa ze données. Halafu apvo apvaha pvo nandjia pvo ifo pia wanione ze message zidje. Wala marahaba, marahaba, Papa Yashini. Papa Yashini déjà haisa harenge ye swafil awal. Papa Yashini, Papa Yashin Abdul Aziz. Abdul Aziz Rafik Abubakr. Yashin Abubakr Rafik, hahisa harenge ze swafil awali, pvwadzima na mama Yashin, wahisa warenge ze swafil awali. Pvo nge apvo, raha, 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 raha. Epvo nge apvo bo watukufu, wandru wenda Hijazi. Baada papa Yashin Abubakr Rafik hasa harenge e swafil awal, na partage ye video. Maudu insha Allah ngamdjo tsaha ze video, rezahe le gungu, rezahe ze ndjema, ndje nzikaze. Ba tsi ndo fikiri ka pvanu tsizi transférer hunu, tsihundru raha ndja zi transférer. Comores Actualité, namdona pvanu mwesikiti ha zéro. Jamais, kamna ushinda mnipvandza usena Djibril ne Erdarasa. Kamna ushinda. Wandru wa djina. Jamais. Namwambe hata. Amba hata bo guzi, guzi la salasa. Pvanu amwambioni bo watukufu, wandru wenda Hijazi. Nge tsi ndapvo uria, nge pvantsi, metsodo mwambiani, nge tsizalwa Mkazi na Mvuni. Basi, le guzi la lasalasa woyi, hunu Farantsa. Ano, tsidjo mra mafiro. Pvanu emba amani iliyo pvanu hosoni mwa Kamlasi, ndapvo yapvawo mnyandrova wandru. Beshe hapve djuba ho dingoni, sha pvanu pvwalomba amani, hunu Farantsa ketsi Mparisa. Ndapvo ka ola mndru mbaba, mna mdji kareme mndru mbaba. Zo kazirendwa, e kimila na ntsi yahatru, ne kishewo, ne kisilamu, ha? Kadorema mndru mdjumwahe. Sha wo iguzi la lasalasa, hunu Farantsa. Ntsina humrema. Sha heni pvanu ndjo Mparisa, il faut nimrema firo. Il faut nimrema firo. Kamlasi ntsina humrema firo, ba wo mndru mbaba. Wo mndru mbaba. Apvo nge notsofanya dja nyandronga hau ntsintsi, notsomrudja. Notsomrudja. Sha ngamumwambioni bo wa Komori. Lasalasa, le guzi la lasalasa. Ngamdjo mrema firo. Ntsina humrema, sa harumwa ntsi ya sharia. Sha ngamdjo mrema firo nimonise ka mi mndru mme, ha. Ni mndru mme. Ngamdjo mlaya. Nana Kamlasi katsi mwono. Ngamdjo mdana mlaye edja unambe bo mbango wo indami, ha. Pvanu nge tsi ndapvo kando ubaba. Hudjo la mshela mbe pvanu. Sha, ngamstehi ye mila na ntsi ya shikomori, ka mndru mbaba, mna mdji kareme mndru mbaba. Iyo ndo pvanu pvwale amani. Hunu Farantsa. Sha eka tsi Mparisa Komori, linu guzi la lasalasa. Kamlasi apvo hasa hantalakile. Ila eka ntsonda, tsidjailiwa tsipiha ye madaba. Ndo ko apvo esa yo wana zikofia waili. Ni pvanu ndjo Mparisa il faut rifanye combat. Il faut rifanye combat. Sha wo iguzi la lasalasa, eka ritsonda riparisana Komori. Ha? Eka ritsonda riparisana Komori. Ndo ko apvo suku iyo, apvo nge apvo eza umbwa zirende. Mana apvo esa iyo. Wamde kwana huwa wadjumwa shongo ngwadjo uni wa mimi, ngami kwana huwa. Sha hunu apvasa ime mana ntsodjo fanya la guerre, ndapvo kapvo wamde ngwadjo enda wabaye pare, waparise mndru mdjumwa shongo, atsodjwa Erdarasa endeni. Wamdjuruhu, pour rien. Sha ini suku ridjo uraze holo, Mngu harikubali yarendra le mafuri ya pane zembe, ni mabwabwayi. Riparisana iho. Ka Mngu apvendze. Tsi hale yapvo, insha Allah bi idhnillahi al-karim, ngasina ye niya. Ngasina ye niya ya ho mwaha unu. Basi, iyo nde mba amani ya hundra Kamlasi. Ndapvo yapihe madaba. Yapvo raha redja kari tsandise barnamaji, sha, sidjo ka utsongeza nandise barnamaji, tsina barnamaji nyindji dotsani waunise ukaya. Pvanu sisi, sitsi wa bure, mi tsi mbure. Sitsi wandru wahe le bangwe hama ndanyi, mtuma harumwa le bangwe la Facebook nde limbeni mba hindru mle. Bo Kamlasi na lasalasa. Nyinyi le bangwe la Facebook linu nde limbao mba hindru mle. Mimi tsi nde heliyo. Nde ntsapva mnili, mi mndru wa hazi. Ona pvwa pvando ni naka udjuha. Mi udjuha saa 9 za masihu. Tsiroha saa 10. Tsiwaswili hazini saa 11:30. Amwone étranger iyo mahala nlalao ne mahala nendao hazini. Iyo nda unu Lyon. Apvo mpezi wa matso apvo ridjo amba hama Ngazidja na Mwali. Amlalo Ngazidja tsifanya hazi Mwali. Halafu apvo nenda tsidja wo ndo wakati nlalao, tsisiwa. Nge tsidjo djuha kapvwa hundru mna mzali kuma pvala tsimreme yo obligatoire. Nitawaswaliya niumba. Sha ntsulinda kentsodo ya pvanu mba madishehwa, madishehwa djanyika yo nloti mwela hanyu. Kamna hundra pvanu, mba pvanu pvola mba hindru, eka kamdja vumba Djibril. Pvo nge ladhima mdoka pvanu nadi, nadi, nadi. Bwisa wadungo udjikaza. Ne zaruba ngaridjo ufanya, enda pvo mlomba. Ha? Twabiya za kindru zade. Ze ndrongo ze mihima ya reme Komori piya. Kamtsina ndrongo zo hamba, kamtsina ndrongo zo msikitishani. Ha? Itso Djibrilu, izo vie privée ya mndru na mndru, na mumlawe. Halafu ngamwandzo mnimdjiye ha, kapiteni, bula ze vocal, na mwishile ze vocal na erewa zo pvanu. Nge katila ndjeni kaze ye barnamaji ya hangu. Bismillah, na rendelee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, ikao ni udunga ze activités ne ze ndrongo zilo harumwa ye Facebook. Naam. Kwezi shama la Erdarasa. Naam. Kwezi wababa hangu, wadzadze hangu, ikao ni udunga izipvirao harumwa ye Facebook. Naam. Kwezi fundi wangu Said Mohamed Djibril. Hafadhahullah. Ngamina madjambili ikao ndiyatsongeza na heya pvanu leo nandzo nipvehe risala. Naam. E madja ya handani ngampveshoyo e lishama la Erdarasa. Ngasi pvanu. E ya pvili ngamwandzo nipveshe Comores Actualité. Laanatullah. Kwezi, encore une fois, salam alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E ya handani ngamwandzo ni remercier owadzadze, no wababa, ne mazababi, ikao ngo harumwa le shama la Erdarasa, nimwambie ukana bravo, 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 bravo. Bravo à vous, franchement, chapeau à vous. Ngamumshukuriyoni ze juhudi ikao ndo mfanyao le shama la hanyu. Marahaba. Mnyezi Mungu nambarikini, Mnyezi Mungu namwendjezezeni, Mnyezi Mungu namwepvuseni ne madjui maye, Mnyezi Mungu namnikeni subira, Mnyezi Mungu namtsaulieni haina kheri ikao Mnyezi Mungu haziumbu, zilo pvwa djumwa ntsi Mnyezi Mungu nganimwombeoni, Insha Allah. Mnyezi Mungu yamnikeni zo. Insha Allah, Allah taala. Biidhnillahi karim. Narendelee, narendelee. Nimwankurajeni, nimwambieni ukana, wanadamu wontsi piya ukwaka, sawa, ukwadjuka sawa. Allahu. Ze ndjema ikao mko uzifanya, mzifanyao, mtsikubali wanadamu ikao wadja ngwandzo wamenye eza rengeziwa ni Mungu, ndjia wadja wandjia wandzo wamsepareyani, wadje wafanye n'importe quoi ili mmenye ze ndjema ikao ngamdjo hwenda mwazihundre. Oha Mnyezi Mungu. Mwendao. Duniani hunu, hunu mahala ha mafitsi. Haina mndru ngutumo yale ya yehe. Kapvatsi mndru ikao ngudjo kudja yafayi mndru akhira, itso ndizo ndjema ikao. Ndizo ndjema wafanya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bi kudratillah. Mnyezi Mungu haridjaaliya sontsi piya rindjia homo zioni, rika usoma, kapvatsi utsodjuwa yeye wau, kapvatsi utsodjuwa kana katsudjuwa kana he, katsudjuwa yeye alifu, no, sontsi piya rindjia homo shioni. Oui. Sha Mnyezi Mungu haridjaaliya, haripvesheya fundi, hadja kudja ronesa ubinadamu, hadja haronesa ukana, pvanu mwanadamu, ye udjuwa ukana, ngena jirani ya tsuhula, ya muede yale. Rika hunu sontsi piya heni mndru hakufanya ze, ngufanyo hazi, sha ya hundri, ya yeni ze fami, yuwale basi, ye jirani nge pvala ngena ndzaya, nge mwade, katsitsaha zidju. Ye mwananya, ye yalo karibu, hau mndru fami, hau mndru kumsala, nge hula. Katsohundra kabindru ya hala sha. Zitsi zahahe. Sha Mnyezi Mungu, hadja haripvesheya Djibrilu, Djibrilu wa mwanadamu, mwanadamu. Amanda ye. Ro wandzao, ro watsohandza, e Djibrilu wa mwanadamu, mwanadamu, hadja amanda ye. Harereya fundi Said Mohamed Djibrilu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadja harereya ye, uyarereya ye. Hadja haribuwe matso. Partagez, partagez, papa Yashine, partagez vidéo. Hadja harifundisa ubinadamu. Hadja haronesa ukana pva mwanadamu, ye hila yo utoze jirani kakadjala, hamnika hali. Kola ukana kafiri. Yalo mwadje, eke mwananyaho, ba ngapvo wandru ka kwatsushinda, kwatsudjishinda, umwangaliye, umbe ho lopitali, umnike emalala wo yale. Yashukuriye Mwenyezi Mungu. Eyo tsi shukra. Ndjambo kana fundi watru katsina ze erreur zahe. Ngena ze erreur comme tout le monde. Ndjambo kana ngawe na erreur, ngami na erreur. Tout le monde. Ngena ze erreur zahe. Tout le monde. Comme tout le monde. Karina udjaribiwa ze ndjema yadja yaribuwe matso, zidjo rifayi hunu duniani na akhira. Allahu Akbar. Uka hambilwa kana, eka kudja shukuri ya ndjema ndzima, mwanadamu ya hufanyiliya, kuna mshukuri ya Mungu. Kuna humshukuri. Hata Mungu kuna humshukuri. Wangapvi na wangapvi fundi watru ya wadjaanliya he taufiki ya Mwenyezi Mungu naye. Ripvanya ondro, ri nehila ntunde jirani kakadjala. Renda umwede ruwono ukana franchement mndru ngudji sentir heureuse na heureux harumwa ye pvo yahahe. Ukana alhamdulillah. Eka Mwenyezi Mungu antamanile wo, sha ngami na funvu ikao tsele hantsi. Eh oui. Ngamdjo kenda na lihundra iho rendao. Allahu Akbar. Na rimshukuriye fundi watru. Rimshukuriye ritsimhetsi o wakati ikao, ngapvo maadui ikao, ngwandzo wamsidjini. Ewa. Non, je ne suis pas d'accord avec ça. O wadzadze ka waka harumwa ye darasa, na niswamihi ke sauti nge ya uhadju, parce que franchement, ngapvo Jamal Zalatan, Papa Fayad. Tosa na amani zahaho. Eka zisa ziwaswili harumwa shefu ba mndru kashindi ya zigarde. Ye sauti yo henda hadju, na mi ndjadjuwa nge sauti yeke hadju. Regis. Jamal Regis. Kanga mdjikanga mrongozi wandru, mwadju mwangu. Ngapvo fundi watru, wakati ikao hasa hakaziwa manyu ni baadhwi ikao ngapvo wanadamu ikao, wadjirendo kana majuge, wanadamu wadjirendo warenga ye place ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakantsi wandzao wajuge ndrongo. Warenga le suala lilo watsungu si hanilo, no hanilo. Na riwaonesa ukana, o Usilamu, o wakati waona mwananyaho ikao hakaziwa manyu ni maadui, na riwaonesa uka pvatsu sisi, si uhandzi yatsongeza, apvasa inu riswaliyo, yatsongeza, apvasa yatsongeza, sisi ripvaya ondro, yatsongeza ridjuwa ubinadamu. Halafu, shikwandza nambe ukana o wadzadze ikao waka harumwa ye darasa waroha. Kamstaghfiru Mwenyezi Mungu mwadjuwa ukana pvala ze mali zahanyu zila kamdja kozila tsaho barini. Zila ngamdjo kuhenda mwazihundru ha Mwenyezi Mungu. Allahu. Eka fundi ngena erreur, yo erreur yahahe sha sisi rimwandzao ngarombo Mwenyezi Mungu. Ngazidjo ulawa. Fundi ende hata yalipve ze mali zizo, yarahatsihe. Insha Allah, sha karina udjuwa rimwabandonne comme ça, rikentsi rido mkaza zifumbu, rikentsi rindjie ze ahali zahahe, riwasidjini, riwarende tsi hindru, ala kulli hali. Kulli quand même. Na yo tsi ubinadamu. Tsi ubinadamu. Mndru udjuwa mndru, ye wandzo mndru. Mndru mona harumwa tabu. Ikao, nge harumwa difficulté. Harumwa tabu. Na mi ngamumshukuru nyinyi wadzadze ikao, nganyina imani, Mwenyezi Mungu amnikane imani yahanyu. Kamdjalashe fundi. Wa alaikum salam, Papa Fayad, Jamal Zalatan, Regis. Nganyi pvadzima na humtriya, numnika subra, Mwenyezi Mungu nambarikini, namnikeni subra, nkuu ba kapvatsi subira, eka mndru hatsoka ntsi wa 24 heures sur 24 heures, ngutsungo safihilwa, no djeziwa neze ahali, neze famille. Partagez vidéo, partagez. Afanye hama katsu. Apvo mlindo ze vocaliser randzi ngeni patse beni. Kamtsudjuwa ze adjiri ikao ndo ze mzihundrao. Sha wandru ikao waka harumwa ye darasa waroha. Wakubali, wende harumwa mahala, wende harumwa média, ngwao djumwa, tso safihi fundi, no mwambi no mpashewo. Henye ngari mwambi nukana henye, kamstaghfiru Mwenyezi Mungu. Ba ye mwinyi amri Mwenyezi Mungu. Komori actualité kwana kushinda wamfanyile ni ndrongo, kwana kushinda wa changer. Hata. Izo ndrongo zahanyu. Hata. Idjo kushinda shandjeze ndrongo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu. Kwana kushinda waheya wambo kana hari fundi Djibril towaze malu kana kezo tsoroha. Kumura actualité ngwarongowa. So Mnyezi Mungu nde ufanyo. Mnyezi Mungu nde djo uzitowa, nde djo ufanya, nde djo nika taufiki zitolwa, sha tsi kumura actualité. Kamstaghfiru. Mwaredjeye imani kando mwakaniyo. Ngamumshukuriyo Monsieur Thuram, ze juhudi zahahe. Ngamshukuriyo bo wanadamu wanu wandzao wamdjiye ili Aisha Safini, Safini, assalamu alaikum. Yali fundi watru, ou bien yake hule na fundi watru, ou bien yatsofanya ndrongo ili ya décourager na fundi watru. Non, Monsieur Thuram, alhamdulillah rabbil alamin, toujours, il est fort. Il est fort. Chapeau à vous, Monsieur Thuram, à Monsieur Captain Djimba. Merci. Franchement, ntsina ndrongo, franchement, niziwonao, nidjiviwao, tsi ndapvo kana, wakati mwanadamu yalo harumwa heri, mwatsanganyiha, wakati mwanadamu yalo harumwa difficulté, mlo toujours, mlo pvadzima naye, mwombao ze dua, ze ndrongo zichange. Chapeau à vous, mes frères. Que Dieu vous protège. Amin. Ye dua nimwombeyawo nyi Erdarasa. Mngu namwendjezezeni. Mnyezi Mngu namtukuzeni. Mnyezi Mngu namhezeni djudja nyora. Amin. Mnyezi Mngu namdjaanliyeni heze heri zontsi piya zilo pvale djumwantsi. Mnyezi Mngu namdjaanliyeni zo. Ba karidja paro wona dja zinu. Jamais. Edja zinu karidja paro ziwona. Wanadamu, wotsodjitoleya ze mali zahawo, warenge, wasangidie wanantsi, wadjuhe, wanadamu baadhwi ya madamu, wanadamu na mafundi, wandzo wakaze manyo, le shama la Erdarasa. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Merci, mon adjudant. Djaanliyeni za heri bo Erdarasa. Partagez. Na mtsirentsi womba ze dua. Nango tsopveshewa ze dua ndjema pvanu. Ruwalo hule, ruwalo karibu, ruwapvenu, haruwatsatsaya. Mnyezi Mngu namhifadhwini. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Raha. Ye dua nimwombeyawo nyi Erdarasa. Mngu namwendjezezeni. Mnyezi Mngu namtukuzeni. Amin. Mnyezi Mngu namhezeni djudja nyora. Amin. Mnyezi Mngu namdjaanliyeni heze heri zontsi piya zilo djudja nyora. Mnyezi Mngu namdjaanliyeni zo. Ba karidja paro wona dja zinu. Edja zinu karidja paro ziwona. Wanadamu, wotsodjitoleya ze mali zahawo, Hawa yorishiya, warenge, nadunge. Ye dua nimwombeyawo nyi Erdarasa. Ye dua nimwombeyawo nyi Erdarasa. Hayi, e dua ndiyo bahi. Mngu namwendjezezeni. Nganyina ndrongo zahanyu, ikao ngamwandzao, ndo djuhala usiku mwende ya fundi watru, mumfedhehi, mwemwambiye n'importe quoi, sha kamtsudjaanliya wadzadze, tsi namna kamdru kudjaanliyo mndru. Tsi ndeliyo. Ye namna iyo hata namkeradhi. Namkeradhi, basi ngaridjuwao ze média, ngaridjuwao o ma journaliste, namna kuundjia, no undjia ki adabu na mastehi. Sha nyi kamdjia adabu na, nyi kamdjia ki adabu na mastehi. Parce que ye udjoka hazalwa, kadjadjo subuti yandjiye mdzadze wa wandru. E yadjoka ngena famille, kadjadjo subuti yandjiye famille za wandru. E yadjoka na ngena mdji, kadjadjo subuti yandjiye mdji wa kiwandru. Namkeradhi. Namtafadhali, namrambiye mwana mdzadze ave pvanu. Ewi. Namrambiye. Ukana nganyina uhasidi, no hasidi ngedjo mredjeyi. Ngedjo waredjeyi, insha Allah. Haukaya, ye roho ya fundi watru, yo tsi sawa na ze roho zahanyu. Papa Bahia. E mana fundi watru, Mnyezi Mngu yamnika sheo, yamnika daraja. Mnyezi Mngu yangaliya ze roho, ye roho ya fundi watru, yena roho nkuu, yo ngaridjo subuti rizambi. Mnyezi Mngu kadjamdjaanliya mali, sho wakati yadjomdjaanliya kana fundi watru ye milliardaire. Ye Komori idjo pvona. Mnyezi Mngu hamdjaanliya makadjara, ridjo wono kana Komori idjo changer. Idjo changer. Parce que dalili mbapvi titi yonese ze nkuu. Ah oui, ye dalili ya mvua nde mayingu. Karidjambo kana ze mali zinu za fundi. Sha ye fundi. Yende ntsongeza. Ntsongeza. Oui. Ze ndjema zirende zifanyishihawo. Ni wa Komori. no lemengu. Hasibabu, he roho nkuu, ne niya ndjema, fundi watru yazitamani, kana rifanye, haukana, leo, ye wahaho yo kiri kaka hufaye mdru djina hafayi mdru. Eh oui. Fundi watru yena roho nkuu, thuma yena roho nkuu. Ouais. Yetsa watile. Merci, mwana Djida Twiram. Nike mdru djina yale. Merci, Papa Bahia. Merci, Jamal Zanatan Regis. Merci, Amra Ali. Wakati mfanyo ze video za hanyu. Merci, Papa Bahia Ali Mwinyi. Wanadamu wa peu, nyi wa peu. Wa peu. Nyi wa peu. Nyinyi wa peu. Kamna kushinda. Mtso aide mwanadamu mdzima yalo mwade mumbe ha lopitali, sha ngamwandzo mmenye eza ni Mnyezi Mungu. Kwana ushinda. Mwanadamu wa peu. Hanu usiku mtsuruja yapvo. Ye djau, ye djau, ye djau, ye djau, ye pvanyika mna haya. Na mi tsena mwandzo nipveshe message. Ni profite pvanu, nipveshe message, fundi mtukufu, Sayyid Mohamed Bilal. Nguna hafadhahullah. Pvanu liyo bo fundi Sayyid Mohamed Bilal. Mnyezi Said Umar. Na hudjangiliye ze heri. Said Umar Bilal. Na hudjangiliye sauti na djiku. No uona, owaloze haki, udjangiliye. Hauka we nde fundi mdzima ulo yapvo, wonao kana ye Erdarasa nge kase wao, ulo yapvo tsungo shemeza Allah, Allah, Allah. Hauka we na roho ndjema, we handza ndjema, kudja paruka nari, ngopveho mali, sha pvo, pvo raha Mnyezi Mungu yatsudjangiliya, we ngono ndrongo ndjema ngodjiviwa, ngozitsuno shima, ngozitsuno haiba. Yapvo shukuru, rikushukuri. Allahu. Hauka wenda mwema, ifo rike pvadzima nao. Ndjema ikao ndo wafanyao. Ikao. Na Comores Actualité. Ngani yapvo katsina ndo mfanyao. Hata. Shodo kazi mwandzo mmenye mkazi ye, badi nyi wa peu. Ye biti ya hanyu kana ngamwandzo msese nyi fundi watru hata ili yende prison. Bahi nyi ndanyi mdjo henda. Nyinyi ndanyi mdjo ndja prison. Tsena nde harumwa darkil asfar minan nar. Tsi nde ya hunu ulemenguni. Darkil asfar minan nar. Amnikani mna muda. Mwononi. Izo ndrongo eni yami ya hanyu ne namna mlio mdjo mwa safihi. Mdzadze fundi Said Mohamed Djibril, yatsumrenda nyi ndrongo, mbaba hahe, ze famiyi zahe, ze ahali zahe, watsumrenda nata ndrongo mlio mtsingo wa sankada, mtsingo wala, mtsingo wa ndjina mna mwandzao. Mnyezi Mungu ngumononi no hamnikani mna pandza. Mna pandza mtiti. Bahi henyi, kamtubia mwazi. Papa mwana Aisha. Eka kamdjangiliyo haki, mwadjiya ye kikweli, Mohamed Yusuf. Haki, mwahatsi hondji ya famiyi za wandru, mwezi fedhehi. Ba wo mwiso kutsi mwema. Yo mwiso kutsi mwema. Henyi, Mwangu Ali Ibrahim. Wo kwadjo mwambia nyukana pvo nyinyi wanaume na mdaze bazi twabia zo twabia za kimwanamshe. Zo twabia za kiwenduzana. Hauba mnyotsi nyinyi ranyiri wandru washe hanyu. Nyi wandru. Nyinyi ngamtsingo dji comporte kana nyinyi wanawashe, nganyi hodani ngamtsingo dji comporte kana nyi wanawashe. Wala wanawashe. Parce que ze twabia mfanyao yapvo, izo tsi twabia za kimwanamme. Hata. Mtunguni. Na mwisho yapvo kamlase na lasa lasa nyi wanawashe. Wo mwanamshe, ze twabia zanyu sawa na mwanamshe ulalo hara, remwa madjembe. Izo narongowa pvasa inu, she hakika, Mariama Ibrahim. Mwanamme, ka udjidai uka mwanamme. Baraka Iburwa. Si utoso. Eka ngamrongowao, mwadiso rongowa ye kibatani ya hanyu, sitso mfanisani na wanawashe. Ngamwishiyao, nyi wandru wazade wa utsolala, na mkontini, remwa madjembe. Hawa mbokana, ngamtubiyao. Wassalamu alaikum. Raha ende baba, bapindi. Oh là là. Warahmatullahi wabarakatuh. Ishiliya ze message izo. Apvo namwishiyao, hein? Bon. Tala pvapvo za ndzima. Mwanamshe wa baraka, heni mahala uliyo, ntsotsana amani we mwenye unipvesha ze vocal zinu, na zihu waswili ze rehma za Mnyezi Mungu. Apvo mndru nguyono mna mwana mtiti, sha nguyelewa ze ndrongo, nguyelewa ze habari. Apvo wasiyo handani ndjo hunika mwanamshe wa baraka, mdrumshe hatru wa baraka, mwanamshe hatru wa kiislamu. Eka ngofanya ye vocal, mndru si sababu mwishiyo ye télévision yaho ngehe yao, na ye mwana. Mndru ufanya wakati ye mwana tsodjo kapvo, hau yadjo usiuha, usise ye volume yahe télé. Rishe izo wambao. Ba mndru nguishiyo bruit nyindji, sha ze vocal ngazidjao ndro. Ngaruhushukuriyao, we mwanamshe kao hufanya ze vocal zinu hurereya. Upveshe yo wasaya wandru waishiye. Zinu, hama ndehele mwanamshe woyi yazamba, ze twabiya za kamlase na lasalasa, twabiya za kindruzade. Mbwese pvanu wo kwadjalelwa ni mbaba. Mbwese pvanu watsoka ulelwa no wadzadze hawo bahi. Ewi. Hama waka ulelwa na pvala owadzadze, eka ngwaimbiya we mwana, wahamba kapvapvo bo mlelwa ni waili, ba yalelwa ni mdzima kadjalelwa. Izo ndo kweli. Kamlasi na lasalasa wanu kwadjalelwa na wababa hawo. Wanu kwadjara mhono mdzima shanoni na wababa hawo. Walamba hindru. Jamais. Wanu walelwa ni makoko. Hata tsi mdzadze hawo. Wanu walelwa ni makoko hawo. Hata eka ngwatrafunya wotso trafunya dja wandru makoko. Sha wanu tsi wanaume. Wanu tsi wanaume. Hama ndehele mwanamshe woyi yazamba. Eka walola sha pvo mbwese ngwao sawa na wandru washe hawo. Ho ukweli. Kamna hamba pvanu hata radzi, ngasina maha minga. Ye mana mtso urande wandru wao, hindra ndzo wandru wao, mwadiso hamba. Kapvwadja badili hamba ndrongo, ari mwambiyoni. Oharumwa ye débat ya mwana Halima ila na Sheikh Djibrilu. Mimi, na Djida Twiramu, na wananyasi walio Paris. Antu rika 12, rirenge jukumu, rimpara mwana Halima. Tsena apvo mimi ngamdjo mwana Halima uwo ngamina dawa yayo usoni mwa Mnyezi Mungu. Hauka ndo nipvesha vocal pvangu nemfenya vocal. Nimwambiye namna rifanya, we mpango, pvetse na kafundi hazidjuwa harenge ze vocal izo, hata hazinika wandru, zido siswa Facebook. Ndja usamihi bo mwana Halima, hata djeronde eyariumba. Hazirenge. Na pvala rifanya ye programu ridje rilipve tsimpara tsimwambiya ka hena mwezi, ngasi wandru 12. Wa 13 hamba ka mi kamtsuna ndziha sheka, tsinihundra na bahati ya mdjo do msaidiyani. Ngaridjo do hereya, ngaridjo do hereya 1300 euros par mois. Hamba d'accord, ayi honda. Eza hatru, ya okutsuriya, karidja djuwesa mwafanye contrat. Sha ngarifanyo ha honneur ya hatru, wala karitsotsaha fundi yazidjuwe. Yeka pvwafu mdzima harumwasi, kutsumwiyamba hindru, hamba yewa. Ripanga. Apvo nde haina 15. Ba ngapvo wako ulipvwa en retard. Apvo haina 15, ngaridjo re bisimila. D'accord, ripanga ze habari zila. Karidja wahira waswili le 15, omwezi ufu. Karidja wahira waswili entre 12, 13. Tsondo djo apvo tasi ruhundru fundi riswesha ze média risha. Ah, fundi hapvehala mapesa. Alhamdulillah. Namwone. Basi we apveha, sha mwana Halima harenge zila vocal na ndo hadisi ndami naye, hazibalance. Wotsi ubinadamu. Bahi yo nde ki, wo mwanamshe. Wo mwanamshe. Bahi nde heli ya kamlasi na lasalasa, wanu wanawashe. Wanu wanawashe. Kweli ngwaona ndepvu, sha ze twabiya zinu za kindruzade. Zinu twabiya za kindruzade. Basi. Halafu, watukufu, iyo, kazina tsokiri hahanywa. Ina ndrongo ngizona, ezisabu za o wakati wahazo. Randzi ndo siku mwandiso hamba, zidjo kazirandjeha, ndjoko wandru wao muwasaidiya. Sha, apvo mwatsodo hamba heli hata, rivero ne, tadjeri waswili Mngu, apvo yatswando. Namrentsi, mimi randa rifanya o wakati iyo, ya roha, raredjaka hata, heni mdru atsoamba hindru. Basi watukufu, ya hapvo, unu mkaba wa djosi. Unu mkaba wa djosi. Namtsokana omshilikwe sa hazi keka mwende hazini. Namtsokana omshilikwe sa hazi, mwaroha mwafanya hazi, sha mtsodo andza mwegango wandru wadzadze, mwewapva ze 50 euros neze 20 euros. Yo, na ikefula hanyu. Na ikefula hanyu. Basi mdo amba ukaya ngamwandzo mfanye bila na mwafanye bila yo mdjini hanyu. Mwafanye bila yo malahoni hanyu. Basi si e bila hatru yodjo rifanya Mnyezi Mungu. Bon. Pvetsina uleta. Ngapvo holiho ze ndrongoo zinu zidja zidjiri, ze ndrongoo zinu kazidja amwambo mimi, ntsutriya wandru wandru wadjina, ba ntsudjuwa, heli ya hona fundi, ne hela ha, ne Erdarasa. Mimi, ngami he Erdarasa. Ndjaka udjuwa ndrongoo za hedji na umra. Ndjaka uzidjuwa abadan. Wala fundi kadja paro nambiyazo. Ndja paro zishiya. Sha, hozidjuwa, ndapvo wandru wadiso nipara, pvo watsuhenda, wandzao ze mali warandewa, ndo nadiso hundra. Apvo nge apvo mimi, handani handani. Ye risala inu ngamwipvesheyo Ustadh Akhil Aziz, hafadhahullah, Ustadh Mustafa Said. Harumwa le bangwe linu, we mingoni mwa wandru wadjo ntola ushahidi. Hakaya hunika adresse, hunika mndru mdzadze, ulo bwese tsidji Toulouse, tsidji nda, tsidji Rennes, hanipara. Sabu tsiranje. Pvetsina kayo na izo tsi ndrongoo na hadisi ndami naye, tsimwamba nambiye mndru, hanambiye mndru, hanambiya tsizamba, alimuradi. Tsika mbinga, e mapesa waredjeyi. Apvo nge apvo we, ngawe shahidi ngo isho ze ndrabo nikazo pvanu, kutsuzihana. Za pvili, ngapvo Mama Farid, Said Hashim, Marseille. Nana Marzouk, Marseille. Na wasaya, wandru wao piya heni mndru pvo zagonga, eza bari hindri niyo wakati. Mimi, Mama Faridi hanlaha uka, amdjoka hondo msafara, djoka hondo harumwa umra, wo mndru mkaribu nami, haku, haku, wo mndru ahali yahangu, haku, haku, hanlaho msafara. Hanambiya ka, ngamdjoka hondo msafara, insha Allahu nadhuru ye kaburi ya mtrume. Amba Mwenyezi Mungu naridjaaliye. Basi, ndjadjuwa ngwendo dje, ndjadjuwa ngudjoka hondaje. Finalement, ntso mwisho hanipara ka, pvanu ndjenda ula msafara, haukaya, tsikahandza, nidunga na fundi, fundi hanambiya nipveshe mndru mapesa, mndru fulani, tsambe mndru ndo hambiya, hanambiya ye ngendaho. Tsi ndrongoo nzidjuwao. Halafu, basi, Jacques Chinois tsuwo. Wo mndru mkaribu nami Mama Faridi. Apvo ibidi yanitole ya, yaronge vocal yanitole shahidi ka mi tsidji ndrongoo za msafara. Sheka zigongo ndrongo ziko uniwaswili. Tsidja tsifanya intervention tsamba nambiye, hanambiye mba hindru, para fundi tsimwambiye. Waka mi na mwanamshe hangu wa shishiwani hambu. Hakahandza yendo msafara kadjenda. Na pvane hatwari badi pvane mapesa mendji yoka waswili fundi. Yoka mwaswili. Wala wandru ya wani, ya wakomisa wa warenge yoka mwaswili. Amba apvo tsamba mwandze mapesa yao yaredjeyi. Almuradi mapesa yao yaredjeyi harumwa ye semaine. Mama Faridi hanipara hanamba ka c'est bon. Ila mba hindru idja, sha ibaki nusu, ibaki wisa. Tsamba d'accord. Amdjo apiye pvanu, ngadjo utimu ze ntsu zinu. Shemana natsu yapiye, hantrendeza, harudi handru haraze nkomu za mimi. Tsendo djibu pvala harumwa usiku. Ntsodo ndje tsipasizwa video pvala ngamwisho, ntsomuhundra nge harumwa telefoni, ndena kamlasi nge djumwa usafi fundi. Tsinrola Marzuku tsena, nde heli yo tsamba, ayi, epva nkamdjamba nimdailiyeni, yesa mwakane mapesa kamdjanidjuwa, kamdjanipara na mi mkaribu nanyi. Zigongo mi nde natsonga mwarandewa. Na izo tsi ndrongoo na hadisi ndami nanyi, ndjaka udjuwa, nyi nde mwaka untriya mdjini ka fundi yo ufanya misafara na wandru. Mi ndjaka udjuwa hata, hata, hata. Ndjaka uzidjuwa. Fundi Mustafa ngawe shahidi. Nyi wanawashe na Mvumbwani yapvo, Mama Faridi na Marzuku, ngapvo na wasaya wala mumdahu tsena. Alimuradi wandru wane, kiasi ya wandru wane. Na wasove, seshelea, na Ngazi, Madame Ngazi, muhunu liyo hatru, dahunu liyo. Waredjeziwa. He idhini ya Mungu, nami. Sha hotowa wahonikiwa, ntsudjuwa ko unikiwa, ndawapvi. Sheka ngwandzo arandiwa wo upara kapiteni Djimba. Epvanu zinu mzinikano. O wakati fundi yamwambia nikana mbeshe fulani. Emana mwatsuamba uka, ngaripveshao kapiteni, ba ndo rimdjuwao. Sha, zo kazini wamiyo wakati wo. Sheka zende hari na mwiso. Upvo ngeye, nyi wandru, na msaidiane. Mwaredjeziwe mapesa yao. Ngamdjo mshitaki no wa Mnyezi Mungu, ba ngamwishiya hata pvwahe ya mndru yapvo par telefoni, hamba ka hari hanika, hari ngamwiyalipvo, hamba pvi, hamba pvi ndja paro. Emndru uwo na heye pvanu, wandru wamwone, sha tsi kirende hazainilwa ni kamlasi, hamba rungwa par harumwa telefoni kwa rukona udjuwa uwo ndopvi. Shari sha zindru mla mnyao. Mnyezi Mungu ngudjuo, الله يعلم السر وأخفى. Mnyezi Mungu, harumwa telefoni yo, Mnyezi Mungu nguhudjuo ze surwa zaho, nguhudjuo le dzina laho, nguhudjuo wazaliwa, ngudjuo siku udjo kahufa. Bo mwanadamu, wahadalwa ni kamlasi. Apvo raha ya mferuke djadja. Sha wanu, watowa ze mali izo watsuhenda. Warandewa hasibabu ndami. Ngamdjo mshitaki no wa, tsimshitaki no wa Mnyezi Mungu. Haswatan fundi Mustafa, ba huzidjuwa hata hupva mndru amba enda une kapiteni. Yesa yaka uyatowa, hani wano. Huzidjuwa. Emndru wo harandewa. Hasibabu ndami. Udja ngamwishao yapvo, nganyi dura ya utowa mte mwanye kano, ndrongo za msafara kapiteni Djimba ye kazidji. Mdaza mfunye matso. Zanyu zikiri. Ngamdjo mshitaki no usoni mwa Mnyezi Mungu. Hata ndjo donda ne mashtaka ya hangu ne mndru woyi. Oha Mungu na kamlasi na lasalasa, batsi hale yapvo, sha nyinyi, Mama Faridi, na Marzuku, na Ngazi, Madame Ngazi, na Fundi Mustafa, ngamina mashtaka hangu na nyinyi, oha usoni mwa Mnyezi Mungu, ba ngamzidjuwao, ka ze ndrongo izo mi tsizidji, sha zo upvira randzi nge tsidjodja tsambiwazo. No mdaza mfunye matso, nganyi hama kamtsuishiya, ze ndrabo nikaziwao izo. Apvo ngapvo tsika mbesha ne risala iyo ka nyinyi, na mu edeni, usoni mwa ze ndrongo zinu za misafara, ntso huidjuwa, fundi ya tsuparwa nambiyayo, na tsuka uidjuwa hata mba alama, ila hunu honda hunu jamais, ndjaka udjuwa hata. Sha naka udja nzidjuwe hasibabu ndanyi, ngamina mashtaka ya hangu nanyi, ohosoni mwa Mnyezi Mungu, ze mbio zangu nahenda, mwarandewe mba hindru ya hanyu ngapvo watimiziwa, ngapvo watsutimiziwa, wardi waheya, wadeya fundi, tsiziya. She mbapvi wanikiwa, sibabu ndami, sibabu ndami, na izo mi tsinde, kwadjaninka, na mbesheya, hauna kani mbesheya, abadan wandru wa undja kaudjo, wo ndo wakahundjuliza ze ndrongo za hedji na umra. Ngamwishao yapvo ena mna nikaziwao ndrabo mdaza. Bahi pvangu izo nafanya. Ngamdjo mshitakini hosoni mwa Mnyezi Mungu. Pvo bangweni kiyama. Hata ndjo do pvehe mahakama ya hangu na lasalasa. Ha? Na kamlasi. Oha Mungu ne mndru ya para harumwa ye telefoni ya djikaza ndrabo. Handani hadjikaza ndrabo. Ye mndru uwo ya para harumwa ye telefoni, ngudjo fahasarisha zindru ndro. Hauka hadjikaza ndrabo, ye nafsi ya moya hahe, hadjikaza ndrabo. Mungu nguono. Harudi hanikaza ndrabo. Apvo iyo double adhabu. Iyo double adhabu. Hadjitsonge ya adhabu, rudi ngamdjo mpuliya adhabu. Iyo tsi hasara bo mwanadamu. Iyo hasara. Na mpartage video. Ao, ola mdzadze Baraka Tsoyi. Tsipvitsi ze vocal zahaho. Sha wakati wasaya, baba uho muhudja, mndru fanya wakati mwana yatsodjoka yapvo, usise ye télévision, ledji, ba ngapvo bruit zindji sha ika obligé nizipvitse, tsizipvitsi, ze vocal zahaho. Ngamdjo mlindo na zasaya. Almuradi wandru wahushukuriya. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakib Bahati. Nakibu Bahati, Bahati Nakibu. Humadi. Basi, izo nde ze habari. Wandru wanu, ngamdjo mshitakini hosoni mwa Mnyezi Mungu. Hauka ngamdjuwao, nyi wandru mwapvira ye ndziya iyo, no wakati mwakautowa ze mali izo, kamdjanereyazo. Sha pvo zenda zagonga, zini waswili, mi nde nakaya wahi mredjeziwe mapesa yao. Ngapvo yatimu, ngapvo yatsutimu. Yatsutimu, na mdunge wanyu. Emana na, hauka mrudi ngambadili ukufuru. Hauka mrudi, tsishiya, Marzuku, tsishiya, na Mama Faridi, pvo wapara Comores Actualité. Na mi pvala tsifanya ikomba, wasa waramburise wenu. Siye mendji. Tsirudi tsiwishiya ngwadeya, wapara ngwambao. Apvo tsamba kake, tsina mana nirudi nambiye fundi ka, no, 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 hauni apiye nambe, no. Tsirantsi, ntsudjuwa watimiziziwa, ntsudjuwa kwadjatimiziziwa. Amina Ahamada. Halafu bo watukufu wandru wahenda Hijazi, ze ndrongo zinu, mimi, za misafara, mi Ben Ali Ismail Mohamed Junaid, ndjaka uzidjuwa. Wakahundjuliza ndo wakahandza wende. Halafu kamla sina lasa lasa, wadja wandjiya, uka ngamzidjuwa ngasere wa mali, ndjaparo. Wende wapanga mndru. Wende wapanga mndru, karongoa harumwa telefoni, wambe hahu wende. E wendo, ho mdjini ndahu, ye hunikayo ndi, harumwadje, virement, mhononi. Mratibu kamlasi baba nkweli ze ndrongo zanyu zake ndrushe. Nyi wandru washe, nyi wandru wadzadze. Yapvo mtsodjoka hapara pvo wandru watso, yeye, preuve hindri. Na he pvanu yambe harumwa telefoni. Yanipare, hau yanipare linu. Yambe bodji, tsihunika hindru kadha. Pvo nakandza nende umra. Hau ye hedji. Ze ndrabo nda harumwa telefoni iyo. Sha ho mwanadamu udjo subuti yahe pvanu yaripve, yapvele tengwe ile. No, no. Kapvatsi. Wadjoka, wanu naka wa sauver warandewa, mi ndjazidjuwa wadjoka. Handani, mama Faridi, na uwo Marzuku, enge fundi hawambiya, uka mi ngamdrongoa, wadjoka wanereya mimi, mama Faridi, Marseille, Said Hashimu, Marseille, Shuwani Hambu, hadjoka hanika mimi. Hadjoka hanika na Marzuku, hadjoka ha, mima milima. Hadjoka hanika mima kawa majirani. Sha zende zigongo nge wakaunipara wandjulize. Pvaho wewe bo mndru, hudja husubilwa no wangamifu wawo, harumwa telefoni. Omwiso wahaho soha. No litsodjo zingarwa ni mwanadamu. Sha soha lidjo uloha Mnyezi Mungu, lihudjumbuze. Maudje uone. Soha lidjo uloha Mungu sha litsodjo zingarwa ni mwanadamu. Uremwalo haka hudjikaza ndrabo, unikaza ndrabo. Pvenu hayapvo, hau udje hunu, hau wende hu hatru djumwa shongo, wende wawambiye ka tsinika mwana hanyu mapesa nende hedji ndjenda. Kuna usubuti. Kapvatsi, emndru wo katsi. Watukufu. Watukufu wa marengo. Na mamwambiyoni. Ukaya, Mnyezi Mungu. Eka randzize ndrongo izo zidjuha. Eka mi fundi ya paro nambiya ndrongo za hedji na umra. Hau yanipvule mndru yaneremba hindru. Mnyezi Mungu nanike ye adhabu. Idjoko ndjuma ye adhabu ya Firauna na Hamana. Mnyezi Mungu nanike ye adhabu ya Firauna. Idjoko ndjuma ye adhabu ya Firauna na Hamana. Hunu duniani na akhira. Pvaho bo mndru. Wewe utsife, kuna hufa. Sha linda bo usiku tsuwo ngodjao, ntsumwambiyani. Usiku apvangasi ame harumwa préparation. Ntsumwambiya sha pvo izo annonce. Nipvehao, ka we mndru wapara harumwa telefoni. Waka udjikaza ze ndrabo. Unikaze ndrabo. Wo usiku wahaho ngodjao pvanu. Muda utso wahale pvanu, ngodjo ona en direct ya. En direct. Basi, izo nde ze habari. Epvo nge apvo watukufu, na mpartage ye video inu haku haku. Na humshukuriya Ustadh Said Omar Bilal, nane e mwanamshe wa hatru wa kiislamu ikao hapveha ze vocal zila, ridi rimrekebishe, eka ngufanyo vocal hama nda zila mndru aenda Hijazi. Pvanu ngamdjo djuwa upara nyi mlo yapvo. Pvanu nyi mlo yapvo ngamdjo djuwa upara. Reka nde harumwa telefoni, reka nda pvanu Facebook, nyi ngamdjo djuwa upara, no mtsodaza. Pvanu nyidje. Ngamdjo djuwa upara pvo wandru waenda Hijazi. Apvo eka kapvatsi wa upara, wo ndo ukweli. Na lazima nambe, apvo raha ndja zingara hesho nde sha pvo usiku ngodjao. Sha ngamwambo, we mwanamshe wa hatru wa kiislamu ulo yapvo. Hasani Mari. Eka ze ndrongo zahe, za umra na hedji zinu nizidjuwao. Na eka tsizidjuwa na fundi. Hau tsizidjuwa na mndru wa Erdarasa. Eka ze ndrongo wo, zinu za hedji na umra. Nazidjuwa na fundi. Hau mndru hama ndami wahe Erdarasa. Mnyezi Mungu nanereye adhabu, idjoka ye adhabu. Idjoka idjumwa ye adhabu ya Firauna na Hamana hunu duniani na akhira hosoni mwahe. Pvangu, ntsina hamba yo, yeye ngudjo hamba. Wowo pvao ngwadjo hamba iyo ngwadjo uwafanya. Sha mimi ntsina uwame. Ngamina izo ndjoka umia oha Mnyezi Mungu. Ntsu hamba pvanu. Sha mimi, bo walimengu watukufu, ze ndrongo za hedji na umra zinu, ndjazidjuwa na fundi, ndjazidjuwa na mndru wa Erdarasa. Sha tsika uzidjuwa no wakahandza wende, watsuhenda. Apvo ndo pvahanu mi naka uzidjuwa. Ngerifanya, ritowe mapesa. Emnika ndo. Wambe mndru. Samba mndru ndja paro mwishiya. Nge mana watsu amba ya fundi kamu ngwenereyo hindri. Ngelelo zidjadji hata munihondrawo mimi. Mi mwatsuniwona natsuzidjuwa. Wao ndo wakahundjuliza. Ayi mbwenda harumwa kamlasi na lasalasa. Wadja ngwanipvahitsizao. Wamba ngwadjo ubala makartasi wadje tsamba namdje kapvatsi tabu. Kapvatsi umani namdje. Nambalo wandru namdje. Sha ridi wende wafanya stratégie. Baada kwatsina mba preuve, kwatsina izo tsi kweli. Wapanga mndru harumwa telefoni, hama ndo ila kaunde ya hamba djau, hamba djau, hamba djau. Sho nga hudungu, husubila ya uma zetwani. Kamtsudjuwa ka shetwani, mwanadamu hama ndaye. Pvange bo, pvaho bo mndru ishiya ye video, ze video ndjo kaudo zifanya pvanu. We mndru warongowa harumwa telefoni wadjikaza ndrabo. Wamba hunika mba mapesa ya hedji na umra. Hudjikaza ndrabo. Hunikaza ndrabo. Ngawe na adhabu mbili. Apvo ngawe na adhabu mbili. Hau ngofikiri ka pvanu Mnyezi Mungu izo ndrabo. Hau ye Kur'ani izo mafitsi. Wala ngwatsongo wakinisha ndrongo. Angalia رفع السماوات والأرض. Angalia ya randiha ze mbingu izo. Le beto djema ilo litsona poto. والشمس والقمر والنجوم. Ha? Rudi bo mndru wangalie, ha? مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Ewe, usubilwa ni mwanadamu, ummonao, utsidjwamba ula shetwani, shetwani udjwamba kudjaniona maudu, لا تلوموني ولوموا أنفسكم. Na mdjilaumu ze nafsi za mozanyu. Shetwani nde mwanadamu. Kamla sina lasa lasa wahupviriya huzimu. Hewe, ngodjo tso wana, utso wanduhuze. Mi ntsudjuwa wo mndru hindri, ni ntsudjuwa wo mndru mdzadze, ntsudjuwa mndru mbaba ni muradi. Zaye mndru haraka urongowa harumwa telefoni. Ngodjo tso wo wana, utso wo wadjuhu, utso le famille, utso. Pia. Amwambiya pvuka, djuse matso, wangalie mindru yahaho, engiyo harumwa hindri, arudhu, eyo ya ihalando. Djuse matso wangalie o wingu, wangalie le djuwa, wangalie o mwezi, wangalie ze nyora. Re matso, wangalie ho baharini. Engo, ze bahari ngoziwononga. Bo mndru. Botsona bahari ndzima. Zila ngizo, zambwa bahari mfukare sha. Ze mfukare izo wandru wangazidjana baba, ze bahari mfukare izo, ngapvo bahari mbili yapvo, zilo na pwa. Ngapvo, harumwa e bahari ndzima riwona weila. Izo Mngu nguzidjuwa, ha? Basi ka kutsuzidjuwa. Harumwa ze bahari zo ngamlapvo. Oharumwa ye مرج البحرين. Ngodjuwe baharaini. Ngamlapvo. Harumwa ze bahari mbili. Mnyezi Mungu yazionesa harumwa e Kur'ani. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Ngamlapvo harumwa ho uso wa Mnyezi Mungu ne ze bahari izo mbili izo. Hukaya hunikaza ndrabo, hudjikaza ndrabo. Ngodjo tswa wo wana ne fami hasharisha zindru. Husubilwa, hana laele. Ze bahari mbili izo, arifasi, eve ze bahari mbili izo, izo ngapvo ya madji, ngapvo ya shingo. No ngizo pvwadzima. Ngizo pvwadzima. E yatsozi halapvo Mnyezi Mungu. Waye, waye, waye. Ngizo mbili. بحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Ngapvo ilo na shingo, ngapvo itsona, no ngapvira nao, e madji yao. Basi ngamlapvo, أقسم بالله ne yafanya ze hazi iyo, Mnyezi Mungu. Ngudjo hudjibu. Ngudjo honesa uka ngudjuwo ezilo rohoni haho. Ngudjuwo ezilo rohoni hangu. Ngodjuwo ze ndrabo wambao, nguono. Ze ndrabo wambao ne ze ndrabo unkazao bo mndru. Rawe ralasa lasa rakamlasa. Sha, Mngu ngudjo mwonesani kaye mdjuzi. بإذن الله الكريم. Watukufu na mpartage ye video ndo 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 ndo. Fundi na ili tsuo hasa hanjia. Ntsudjuwa ka ngudjo shinda yarenge funvu yapvo. Ntsudjuwa kana ushinda. Ntsudjuwa nimpare, ntsudjuwa ntsimpare, yende udjuwe, ba ye nipara, mi ntsuona ye appel. Bo ustani upare hauniziye pvanu. Ah, Madame la Présidente, mhomo njia. Hau yapvo, ndrudi nredjeze zila vocal. Ano ili rilatse mbapvi, riletse mbapvi wo wakati. Bismillahi Rahmani Rahim. Ardinde amredjezo zila vocal ba Madame la Présidente, tsuo na Ustadh Naili, tsuo. Na mwishiye ze vocal zani waswili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, ikao ni udunga ze activité ne ze ndrongoo zilo harumwa ye Facebook. Kwezi shama la Erdarasa. Kwezi wababa hangu, wadzadze hangu, ikao ni udunga izipvirao harumwa ye Facebook. Kwezi fundi wangu Said Mohamed Djibril. Ngamina madjambili ikao ndiyatsongeza na heya pvanu leo nandzo nipvehe risala. Emadja ya handjani ngamdeshoyo eli shama la Erdarasa. Ya pvili, ngamwandzo nipvesheye Comores Actualité. Kwezi, encore une fois, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya handani, ngamwandzo ni remercier owadzadze, no wababa, ne mazababi, ikao ngo harumwa le shama la Erdarasa, nimwambieni ukana bravo, bravo à vous. Bravo à vous, franchement, chapeau à vous. Ngamumshukuriyoni ze juhudi ikao ndo mfanyao le shama lahanyu. Mnyezi Mungu nambarikini, Mnyezi Mungu namwendjezezeni, Mnyezi Mungu namwepvuseni ne madui maye, Mnyezi Mungu namnikeni subira, Mnyezi Mungu namtsawuliyeni haina kheri ikao Mnyezi Mungu haziumbu, zilo pvanu djumwa ntsi, Mnyezi Mungu nganimwombeyoni, Mnyezi Mungu yamnikeni zo. Insha Allah, biidhnillah karim. Nimwankurajeni, nimwambieni ukana, wanadamu wontsi pia ukwaka sawa. Kwadjuka sawa. Ze ndjema ikao mkauzifanya hu mzifanyao, mtsikubali wanadamu ikao wadja ngwandzo wamenye eza rengeziwa ni Mungu, ndje wadja wandjie wandzo wamsepareyani, wadje wafanye n'importe quoi ili mmenye ze ndjema ikao ngamdjo hwenda mwazihundre iho rendao. Duniani hunu, hunu mahala ha mafitsi. Haina mndru ngutumo yale ya yehe. Kapvatsi mndru ikao ngudjo kudja yafayi mndru no akhira, itso nde ze ndjema ikao hukozifanya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bi kudratillah. Mnyezi Mungu haridjaaliya sontsi pia rindjia homo zioni, rika usoma, kapvatsi utsodjuwa ye wawu, kapvatsi utsodjuwa kana katsudjuwa kana he, katsudjuwa ye alifu, no, sontsi pia rindjia homo shioni. Sha Mnyezi Mungu haridjaaliya, haripvesheya fundi, hadja kudja ronesa ubinadamu, hadja haronesa ukana pvanu mwanadamu, ye udjuwa ukana ngena jirani ya tsuhula ya muede yale. Rika hunu sontsi pia heni mndru hakufanya ze ngufanyo hazi, sha yahundri, ndaye ne ze fami, yiwale basi, ye jirani nge pvala ngena ndzaya, kana mtsaha yazidjuwe, ye mwananya, ye yalo karibu, hau mndru fami, hau mndru kumsala, ngehula, katsohundra ta bendru ya hala sha, zontsi zahahe. Sha Mnyezi Mungu hadja haripvesheya Djibrilu, Djibrilu wa mwanadamu, mwanadamu. Hama ndaye. Ro wandzao, ro watsohandza, e Djibrilu wa mwanadamu, mwanadamu hama ndaye. Said Muhammad Djibrilu. Allahu Akbar. Hadja harere yaye, uyarere yaye, hadja haribuwe matso, haronesa izo ratsoka uzidjuwa. Hadja harifundisa ubinadamu. Hadja haronesa ukana pva mwanadamu, ye hila yo utrende jirani kakadjala, hamnika hali. Lewe mwananyaho yalo mwadje, ede mwananyaho, ba ngapvo wandru ka kwatsushinda, kwatsudjishinda, umwangaliye, umbe ho lopitali, umnike emalalawo yale. Yashukuriye Mnyezi Mungu. Eyo tsi shukra. Ndjambo kana fundi watru katsina ze erreur zahe. Ngena, tout le monde. Sontsi pia ni mndru ngena erreur. Ngena ze erreur zahe. Sha, karina udjaribiwa ze ndjema yadja yaribuwe matso, zidjo rifayi hunu duniani na akhira. Hauka hambilwa ukana, eka kudja shukuriya ndjema ndzima mwanadamu yahufanyiliya, namna Mnyezi Mungu kuna humshukuriya. Wangapvi na wangapvi fundi watru yawadjaaliya he taufiki ya Mnyezi Mungu naye, ripvanya ondro, ri nehila ntrende jirani kakadjala. Renda umwede riwono ukana franchement mndru ngudjisente heureuse na heureux harumwa ipvo yahahe. Ukana alhamdulillah. Eka Mnyezi Mungu antamanile wo, sha ngamina funvu ikao tsele hantsi, ngamdjo hwenda nalihundre iho rendao. Na rimshukuriye fundi watru. Rimshukuriye ritsimhentsi o wakati ikao, ngapvo maadui ikao, ngwandzo wamsidjini. Non, je ne suis pas d'accord avec ça. Owadzadze ka waka harumwa ye Erdarasa, na niswamihi ke sauti nge ya uhadju, parce que franchement, ngapvo ndrongoo ikao, Eka zisa ziwaswili harimwa she fuba mdru kashindi. Lazima urongowe. Ye swauti yo henda hadju. Na mi ndjadjo handza sauti yeke hadju, usoni mwanyu ka tanke ngamdjo ka ngamrongozo wandru, mwadju mwangu. Ngapvo fundi watru, wakati kao hasa hakaziwa manyu ni baadhwi kao ngapvo wanadamu ikao, wadjirendo kana majuge, wanadamu wadjirendo warenga ye place ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakantsi wandzao wajuge ndrongo. Warenga le suala lilo watsungu si hanilo, no hanilo. Sho wapvamba hindru wale bo mnyawe. Kana o Usilamu, o wakati waona mwananyaho ikao hakaziwa manyu ni madjui, nariwone soka watru sisi, si uhandzi yatsongeza, apvasa eni riswaliyo, yatsongeza, apvasa yatsongeza, sisi ripvaya ondro, yatsongeza ridjuwa ubinadamu. Halafu, shikwandza nambe ukana owadzadze kao waka harumwa e darasa waroha. Kamstaghfiru Mnyezi Mungu mwadjuo ukana pvala ze mali zahanyu zila kamdjako zipvatsa ho barini. Zila ngamdjo kohenda mwazihondro ha Mnyezi Mungu. Eka fundi ngena erreur, yo erreur yahahe sha sisi rimwandzao ngarombo Mnyezi Mungu. Fundi ende hata yalipve ze mali izo, yarahatsihe, insha Allah, sha karina udjuwa rimwabandonne comme ça, rikentsi ridomkaza zifumbu, rikentsi rindjie ze ahali zahahe, riwasidjini, riwarende tsi hindru, ala kulli hali. Tsi nde namna ye utsu binadamu. Mndru djuwa mndru, ye mwandzo mndru, mndru mono wakati kao, nge harumwa difficulté. Nge harumwa tabu. Na mi ngamumshukuruni nyinyi wadzadze kao, nganyina imani, Mnyezi Mungu amnikane imani yahanyu. Kamdjalashe fundi. Toujours nganyi pvadzima naye, ngamumsouteneo, nganyi pvadzima na humtriya, numnika subira. Mnyezi Mungu nambarikini, namnikeni subira, nkuba kapvatsi subira. Eka mndru hatsoka ntsu wa 24 heures sur 24 heures, ngutsungo safihilwa, no djeziwa neze ahali, neze famille. Mndru hadahaza, hafanyi hama katsuzishi, hazinika Mnyezi Mungu. Allahu Akbar. Kamtsudjuwa ze adjiri kao ndo ze mzihundrao. Aziz. Sha wandru ikao waka harumwa e darasa waroha. Wakubali, wende harumwa mahala, wende harumwa media, ngwao djumwa, tso safihi fundi, no mwambi no mpasheo. Henye ngari mwambieni ukana henye, kamstaghfiru Mnyezi Mungu. Kamsamfurullah, kamsamfurullah. Samfurullah. Hapate shuhwi. Ndrongo kwana kushinda wa changer izo ndrongo zahanyu. Idjo kushinda changer izo ndrongo Mnyezi Mungu. Kwana kushinda waheya wambe ukana hari fundi Djibril towa ze mali ukana Mungu djo kutabari kumura actualité ngwarongowa. So Mnyezi Mungu nde ufanyo. Mnyezi Mungu nde djo zitowa, nde djo fanya, nde djo nika ye taufiki zitowa, sha tsi kumura actualité. Kamstaghfiru. Mwaredjeye imani kao ndo mwakanayo. Ngamumshukuriyo Monsieur Thuram, ze juhudi zahahe. Ngamshukuriyo bo wanadamu wanu wandzao wamdjiye ili yatso nde ya fundi wahe, ya nde fundi watru, ou bien yake hule na fundi watru, ou bien yatsofanya ndrongo ili ya décourager na fundi watru. Non, Monsieur Thuram, alhamdulillah Rabbil Alamin, toujours, il est fort. Chapeau à vous, Monsieur Thuram, à Monsieur Captain Djimba. Franchement, merci. Ntsina ndrongo, franchement, niziwonao, nidjiviwao, tsi ndapvo kana, wakati mwanadamu yalo harumwa heri, mwatsanganyiha, wakati mwanadamu yalo harumwa difficulté, mlo toujours, mlo pvadzima naye, mwombao ze dua, ze ndrongo zichange. Chapeau à vous, mes frères. Que Dieu vous protège. Amin. Ye dua nimwombeyaoni nyi Erdarasa. Mngu namwendjezezeni. Mnyezi Mngu namtukuzeni. Mnyezi Mngu namhezeni djudja nyora. Mnyezi Mngu namdjaanliyeni heze kheri zontsi pia zilo pvale djumwantsi. Mnyezi Mngu namdjaanliyeni zo. Ba karidja paro wona dja zinu. E dja zinu karidja paro ziwona. Wanadamu, Wotsodjitoleya ze mali zahao, warenge, wasangidiwa na ntsi, wadjuhe wanadamu, baadhwi ya madamu, wanadamu na mafundi, wandzo wakaze manyo ye shama la Erdarasa. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Mnyezi Mngu namdjaanliyeni za kheri bo Erdarasa. Na mtsirentsi homba ze dua, Mnyezi Mngu yamhifadhwi ni maadui. Ro walo hule, ro walo karibu, ro wa pvenu, ha ro wa tsatsa. Mnyezi Mngu namhifadhwini. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ye dua nimwambiyaoni Erdarasa. Ewa. Mngu namwendjezezeni. Mnyezi Mngu namtukuzeni. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ishili. Ya fundi watru, mwemfedhehi, mwemwambiye n'importe quoi, sha kamtsudjanliya wadzadze, tsi namna kamdru kudjanliyo mndru. Tsi nde namna iyo hata, namkeradhi. Namkeradhi, basi ngaridjuwao ze média, ngaridjuwao o ma journaliste, namna kundjiya, no undjiya ki adabu na mastehi. Sha nyi kamdjiya adabu na, nyi kamdjiya ki adabu na mastehi. Parce que ye udjoka hazalwa, kadjadjo subuti yandjiye mdzadze wa wandru. Eyadjoka ngena famille, kadjadjo subuti yandjiye famille za wandru. Eyadjoka nangena mdji, kadjadjo subuti yandjiye mdji wa kiwandru. Namkeradhi. Namtafadhali, namrambiye mwana mdzadze apve pvanu. Namrambiye. Ukana nganyina uhasidi, no hasidi ngedjo mredjeyi. Haukaya, ye roho ya fundi watru, yo tsi sawa na ze roho zahanyu. Emana fundi watru, Mnyezi Mngu yamnika sheo, yamnika daraja. Mnyezi Mngu yangaliya ze roho, ye roho ya fundi watru, yena roho nkuu, yo ngaridjo subuti rizambi. Mnyezi Mngu kadjamdjaanliya mali, sho wakati yadjomdjaanliya ukana fundi watru ye milliardaire, hau ngena Mnyezi Mngu hamdjaanliya makadjara, ridjo wono kana Komori idjo changer. Parce que dalili mbapvi titi yona seza nkuu. Oui, oui, oui. Oui, waridjuwa. Karidjambo kana ze mali zinu za fundi. Sha ye fundi yatsongeza ze ndjema zifanyishihao, no wa Komori, no lemengu. Sasibabu, he roho nkuu, ne niya ndjema, fundi watru yazitamani, kana rifanye, haukana, leo, ye wahaho yo kiri kaka hufaye mndru adjina hafayi mndru. Fundi watru yena roho nkuu, thuma yena roho nkuu. Yetsa watsile, no. Mndru adji yale. Ke mndru adjina yale, izo ngariziwonao, ngarizidjuwao. Namkeradhi bo Komori Actualité. Basi mwonane wakati mfanyo ze video zahanyu, eze visage zahanyu mndru tso wona wanadamu wa pewu, nyi wa pewu, nyi wa pewu, nyinyi wa pewu, kamna kushinda. Mtso aide mwanadamu mdzima yalo mwade mumbe ha lopitali, sha ngamwandzo mmenye eza rengezwa ni Mnyezi Mngu. Badi kweli mwanadamu wa pewu. Heni usiku mtsoridja yapvo. Ye djau, ye djau, ye djau, ye djau, ye pvanu nyi kamna haya. Na mi tsena mwandzo nipveshe message. Niprofite pvanu, nipveshe message fundi mtukufu Sayyid Mohamed Bilal. Mngu na uhifadhwi pvanu uliyo bo fundi Sayyid Mohamed Bilal. Sayyid Umar Bilal, Umar. Na hudjaanliye ze heri. Sayyid Umar. Mnyezi Mngu na hudjaanliye sauti na djiku. No uona, owalo ze haki udjaanliye. Hauka we nde fundi mdzima ulo yapvo wonao kana ye Erdarasa nge kase wao, ulo yapvo tsungo shemeza Allah, Allah, Allah. Hauka we na roho ndjema, we handza ndjema, kudja paruka nari, ngopveho mali, sha pvo, pvo raha Mnyezi Mngu atsudjaanliya, we ngono ndrongo ndjema ngodjipviwa, ngozitsuno shema, ngozitsuno haiba. Yapvo shukuru, rikushukuri. Shukra lillah. Hauka wenda mwema. Barakallah. Fori ke pvadzima nao, ridodjuwa, rido washukuriya ze ndjema ikao ndo wafanyao. Na Komori Actualité. Ingani yapvo kamtsina ndo mfanyao. Fodo kari mwandzo mmenye mkazo ye, badi nyi wa pewu. Ye, biti ya wadjofanya hindri wanu wandru wa mezi. Prison. Bahi nyi nda nyi mdjo henda. Nyinyi nda nyi mdjo ndjia prison. Nyinyi ngamdjo ndjia prison. Hauka pvanu Mnyezi Mngu hahantsi, hamnikani wakati, hamnikani mna muda, ngumononi. Izo ndrongo, eni yami ya hawire, namna mwa Mpashiliwa, yapvo mpashiliwa, tsi upvashiliya. Mdzadze fundi Said Mohamed Djibril, yatsumrenda ni ndrongo, mbaba hahe, ze famiyi zahe, ze ahali zahe, watsumrenda nata ndrongo mlapvo mtsingo wa sankada, mtsingo wala, mtsingo wa ndjina mna mwandzao. Mnyezi Mngu ngumononi no hamnikani mna pandza. Bahi henyi, kamtubia mwaziya, eka ngamdjangilio Continuez combat. Mwaziya ye kikweli, Nam continuez combat. Hatsi hondji ya famiyi za wandru, mwezi fedhehi. Ba wo mwiso kutsi mwema. Yo mwiso kutsi mwema. Henyi, eba nandro shahanyu. Wo kwadjo mwambia nukana pvo nyinyi wanaume na mbaze baze tabia zo tabia za kimwanamshe. Hauba mnyotsi nyinyi wangu washe. Shahanyu. Nyinyi ngamtsingodji comporter kana nyinyi wanawashe, nyontsi. Wa wanawashe. Ngamtsingodji comporter kana nyinyi wanawashe. Wala wanawashe. Parce que ze tabia mfanyao yapvo, izo tsi tabia za kimwanamme mtengwini. Izo wala wandru madzadze, wala wandru madzadze. Na système ya kiwanawashe. She izo tsi tabia za kimwanamme. Na msamahani. Wala wandru makoko. Wala wandru makoko. Mwanamme mtengwini, mwanamme ka udjidai uka mwanamme. Ye uka mwanamme. Uka mwanamme ka udja ni mrongo wawo. Wala. Eka ngamrongo wawo, mwadiso rongo waye kibatani ya hanyu, sitso mfanisani na wanawashe, na mkerazi. Wala wanawashe. Na mcontinue, hawa mbokana, ngamtubiyao. Wassalamu alaikum. Wala mpaka nda yapvo watukufu, marahaba, marahaba, Halima Konkoro. Mashallah. Mama Nadia, Mama Bahia, mhomo ndjia, awe papa Bahia, wandjia mba muda. Mpaka nda yapvo, Abdallah Najim. Courage. Merci, capitaine. Merci beaucoup, merci. Apvo mpaka nda yapvo watukufu ngaridjo wonana wo usiku wa maudu eka e mauti iripvamba nafasi ridjuhana unono na afya. Rende hondze mwa mdji. Mana si wasaya si urumwa maudu. Riwaswili ngaridjo wonana ngaridjo hamba za nyumeni. Bi idhnillahi lkarim. Mngu yarinike taufiki, yariponene maadui. Mnyezi Mngu arandza ushe no wandru wa baba, wandru wadzadze. Wanda zile mwanamshe yahamba wana wandru wadzadze. Ha? Bahati mna ikofia. Katsuona kangena twabia za kisara mbapvi. Izo ndrongo, izo tsi ndrongo za ladhimu mndru mna ikofia kutsu wima shewo ye maelewa ya pia. Warantsi le guzi la lasa lasa pvo la dwa kana wo shamfu wo yapvo. Sha mna ikofia wa kamili. Ha? Kentsi na ndrongo za kindru zade. Hwamba, hwamba, kasubadiliya. Ça sert à rien. Ha? Rantsi le guzi, la nkudihe matso ba guzi lolo kaliono haya. Sha mna ikofia, mna ikofia bani haka mlasi. Ya kentsi na twabia za kisara mbapvi na mndru, na undru koko. Ha? Na udjivante na ende, emwamba kadunga sana maninga. Jamais. Mimi wanambia, une semaine. Heni mndru apvo yani anambia zenu kwa une semaine. Engetsi nda ngapvo watsutimizi. Engetsi nda pvo kawarudi wapara. Comores Actualité warudi wandizo, wadjoka yatimu. Sha, wontsi pia. Khaswatan na muzise. Ngasina mdzima hunu Lyon, Ngazi, Madame Ngazi. Ngazi lani pare mndru mshe wanambia. Raire mndru mshe ahe, mdzadze mndru mshe ahe. Kadjapvira une semaine. Ngazi arudi anipara amba chapeau capitaine. Mana amba chapeau hindri, ndapvo kazi ntsi ndrongo zanipasa, no tsizirenga ame tsende mbio, tsiziuzisa kweli kweli. Rande. Mama Faridi, osi, ha? Marizuku, osi. Esa zandisa mi ndjazidjua. Sha zende mwisoni zidja zinilala. Tsende ze mbio. Wantrendeza wawo, warudi wandrwara ze nkomu za mino. Sha Madame Ngazi, alhamdulillah. Tsirifiro dzima, yadja. Ngazi hatoso, hamba kweli we capitaine. Na ule fundi Mustafa, we anipara anambia we anika. Hatoso, nge ngani pvanu ngamtsongosha ne ze ndrabo ezo ne kaziwa. Na izo nyinde mwaka hundjuliza kazirendeha. Sha mi tsizidji. Mdaza, mdjo mshitaki no ha Mnyezi Mungu. Fundi Mustafa, ngamdjo shitaki ha Mnyezi Mungu ba ngawe shahidi. Ngazi, ngamdjo shitaki ha Mnyezi Mungu. Ha? Mana ngo ishiyo. Ngena Marzuku na Mama Faridi. Ngamdjo, na mina mahakama yangu na nyo ha Mnyezi Mungu. وجزاكم الله خير والعفو منكم ورحمة الله وبركاته.